Horas amanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhitiak kepikiran nami, na mungkin boi pamorahok kita di pangaradiota, di turpuk jamita, na nang si patol hasota di partangyangan, songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami taringot tu jamita, di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024, turpukta imana tersurat sian buku Nisi Musa napa duahon dua Musa bin Dusa puluonom ayat 2 sahat ro di ayat walu. Ima taringot tu manna si panganon na nitongos ni debatasian banua ginjang si panganon ni bangsona. Amangin ang duktakas hujahami turpuhi di pikiran nami na perjulu adong do pandohan di hata Batak somalna do piamna gabe bakkona na merlapatan mauldo haruar manang manadikon hasomalan ala hasomalani nunga di hangoluhon nama satu bangsa Israel tiki di Mesir nasida nunga somal sikop saluhutna nakpe terkekang nasida songon budak, songon pekerja ni Raja Parao, alayang gosi panganon, adong do di nasida, hombar tu pandohan ni nasida, di turpuhon, radedo si panganon ni di nasida, di tiki nang pe anggo pakilalaan nasida acit alani, sudi na pinatupa ni Raja Parao maradopon bangsoi ima parhatobanan Mesir. Dukharuar nasida sian Mesir di peristiwa di buku 2 Musaon ima taringot tu haruruar ni bangsoi dari togihon na posona si Musa na posoni debatarap dohot si Aaron sian Mesir. Tutu ditadikon nasida ma akasi panganon jalabuanon nasida ma secukup na nabui tarbuan nasida rupani di pardalanan. Alai pardalanan nagajang do pardalanan nasida, tang dibutuh nasida do pe si tujuan di nasida, holan pandohan rupani dibuang nasida tutanau nani warihon ni debata nani padato ni debata alai anggota taletak do di dia dak takas do pe diboto nasida. Alani terbatas do bekal si panganon Nabi Noan ni nasida. Diturpuk tahun dihilala nasida marupani nungamali nasida jalan nungaluja nasida mardalan alai andorak soturpuhon nunga di batu padibata tadda halongangan haruar nasida sian Mesiripe nunga sada tadda halongangan di belah manang mardalan nasida sian laut teberau penunga sada halongangan peristiwa di elim penunga sada halongangan alai diturpuhon marungun tugut dope musai nasida ala nunga somal si panganon dalam tanda kutip mangarajai nasida. Jala hasomalani ma dibuan nasida marhite ungut-ungut nasida diturpuhon tunaposo ni debata si Musa dohot si Aaron. Napa dua hom musai somal do di keluarga nami maju hudok alahami dididik dalam pendidikan keluarga yang keras pada zaman dulu. Dok na tua-tua nami, dok na toras nami molo mangido si pangidoon dang boy tangis. Molo tangis manang marungut-ungut dang dilean. Molo mangido pangido doh denggan. Leanon na doi. Molo so diliap pe unang tangis tangbui dipasak do deki apalagi matar lumobi molo mangido di bagasan ungut-ungut di bagasan natangis mangido ikut degat do diawon tuhorjo bapa tuhorjo oma tangbui di bagasan ungut-ungut tangbui di bagasan tangis rupani sabil mangido imadak danak diajari mangido denggan tunatorasna. Berarti molutaida na marungut-ungut di turpuhon boy madohonot ta bangsoi dang dope matoras
Atau dalam istilah bahasa Indonesia, belum dewasa. Kenapa belum dewasa? Karena pikiran mereka masih terikat pada masa perbudakan ini. Pikiran roha hatoban dope mian di bagasan pikiran nang rohani nasida. Nang bakko, nang pangalaho ni nasida. Pangalaho ni hatoban dope ala memang baru haruar dope. Manang baru ditogihon dope nasida haruar sian parhatobanan Mesir. Marungutugut mana sida. Dang dewasa, manang dang matoras dope, alai memang bulu taida perjalanan di bangsa Israel, saya terus do songwani nasida, nakpe naung leling, makpe naung godang, di patuduhon debatatu nasida, saya marungutungut. Naik togihon untuk puan matuhita parjulu padauhon ungutungut. Molo naing mangido, pangido ma di bagasan tangiang, manang di bagasan pangidoan nadenggan tu debata. Unang marungutungut, ala niyaha, ala namolo marungutungut, sipata, dang dibotobe, hata, na sidohonon na. Molo marungutungut, tubuh songonino mahatai, hape lupa nasida, manang dang diboto nasida, ahan na hata-hatahon, tangiang doi. Apa yang kita katakan adalah juga menjadi permintaan. Ala diturpuhon, idok nasida do rupani tumagom mamate. Di jolo ni si panganon. Maradop situasi di tikina somangan nasida. Sa sitong na pikiran songoni imana ni raja ini si panganon ni. Tanga dong be di pikiran na asing iya so si panganon ni. At sugari tenang dengan nasida mangido tu debata. Pasti dolehonon ni debata. Nadumenggan di tikiri nasida. So dipangido nasida pe nunga pasti jalan nunga ikolon le debata ala parholong roha do mana jala diboto do aha siula hononna na patut maradopon nasida alai marhungutungu ma nasida maradopon na poso ni debata si Musa dohot si Aron di ujungna tukpe dipangido di bagasan ungutungut di lehot debatado di sarihot debatado nasida marhite roti na rosiat banua ginjang na di goaran na di turpuhon ima manna. Dilehot tu nasida, jala dilehon aturan tu nasida. Asa diida debata buado nasida. Maka ngoluhon, jala makalason, jala makamoleatehon, si lehon-lehoni. Adong do aturan di nasida nama buat manna si panganoni. Alani mamuse marhite turpod ditogihon asa tata cara hidup mereka semakin teratur. Ngolu nasida maratur di jolo di debata. Dia jari di parmahani, di togihot debata nasida, mangolu di bagasan aturan. Asa unang digohi, holan roha do pikiran nasida, gabe tubuh mari nasida muse rupani, dang boy mangorom diri, manang kerakusan na di guaranna di ngolu sigano pari. Gabe taingot matang yang diajar Tuhan Yesus Kristus Tuhan ta, naman dok, di bahasa Indonesia berikanlah kami pada hari ini makanan kami secukupnya. Jadi di lehot debatado tu nasida, nak pemarhite ungut-ungut dipanggil nasida, ala di sarihot debata nasida marhite holong ni rohana di lehon ma manda si panganoni tu nasida. Namang ihun musia diturpuk tahun nang idaot tama asa unang betubu parange si songoni dihita. Parange na marungut-ungut ala pabahenan ni debata dang hombar tu pikirata dak sude nata pikiri dak sude nata pangido lehonon ni debata hombar tu lomo ni rohatta alai lehonon na de hombar tu lomo ni rohana ditikina jaladang hita mangaturhon marhitei marsiajar mahita menerima dengan rasa syukur. Ala nasida dison dangadong roha mauliate. Di naung dilehon di debata, jalan naung di palua debata nasida. Sian parhato banani. Aladang boy dope nasida manjalo saluhut na niula ni debata maradopon nasida. Aladang diatusi nasida dope nabinain ni debata laho paluahon nasida. Ditogihon mamusehita marhiti turpuk taon na asa takas taboto. Panarihon ni debata di ngoluta si ganopari hombar tu lomo ni rohana. Dak hita
mangaturhon. Alai di lehod do tu hita partikian dohot kesempatan sebanyak-banyaknya. Mangido akan narikot di ngoluta. Mangido tu dibata di bagasan tangiang, di bagasan ias niroha, dan di bagasan ungut-ungut. Atong unang bedi rajai si panganot si inumo kita di portibion nak perikot doi. Nak pe ikon adong doi si panganon do si inumo ni. Alai unang i mangarajai roha doho pikirata. Pikiran harus berubah. Mental-mental yang dikuasai oleh makanan dan yang hanya berpikir terhadap makanan saja tidak lagi relevan dalam kehidupan orang beriman. Tetapi justru harus berpikir tentang bagaimana berkenan di hadapan Tuhan. Bagaimana mensyukuri kehidupan. Bagaimana berbuat yang baik. Bagaimana memperoleh kehidupan kekal.